Alhang khangnou go ten ahing jon uve. Seiyo Sports Ni. Na flag u tin ha ta. Tuchung Seiyo Sports Meet 2022 Chassad camp ahin la hi. Tuni party hong a mela chiva tu jingkah a kihon u he. Sana nga an man uvin. Ti he jing in he. Chi Chassad camp mo hi buhun ho hiuvin. Me hi kihon u jong hi. Tuchunga dinga tui pen hitante. La hi Chassad camp ahi. Seiyo Sports Meet 2022 a dinga Chassad te camp. Mipa te camp ahin. Amahon camp thum anei uvin ahi. La hi la sa uvin. Akisem loi, akhoisa loi, dimset uvin. Nom asa lheh jeng uvin ahi. Chassad te hin camp thum anei uvin. First group pa te camp, alai, chi alai, alai hi ahile. Nungah ho camp ahin. Chulang hi ahile. Chulang kah hi ahile, gollhang ho camp. Camp thumna gollhang ho camp ahi. Tuchung ahung ho da, Chassad te hi, mi tampin le, alolhing pen. Club lolhing tah hung a, team nga a jang ding u hin, amaho hi mi tampin ahi tauvin ahi. Mi 100, 100 a pet chunglam hung uvin ahi. Hoi jong hoi thei uvin, bu jong aneh lai tau hin, lop jong lop thei uvin. Chip langa jong hat thei uvin ahi. Seiyo 2022 Sports Meet a dinga Khoikai te camp ahi. Acha, acha. Leader pau hi tin la jala kiha bu. Pa hi leader pau. Khoikai te hi tuchunga dinga. Play hoi. Higher lam lou be. Play hoi bom bom. Best player. Amu ni chala nu, amu lou. Uhi, bune, bune, tau hi tan. Champion ala di tele le tam. Nga ho jo hoi thei thei vin. Pa min, camera hung kap chu. Amaho hin pong le nang kigo vin. Ben kigo mo. Kingfish. Amaho hin nga kihon dan u he. Nga me he. Chu sports min nom na mo. Anom e, anom e. Fish is 10 kg. Amaho hin min nei vin. La hi nungah ho room. Nungah ho room. La hi nungah ho room le kitchen kigom dan he. Am dan he. Nang hi le, bot ya kigom dan e. Kan ho camp to. Miss camp. Nungah lam lheh jeng e. Ama hi nungah nei chin. Ama khon a boi lheh jeng in. Busy pata hai. Tu chunga dinga. Nungah hoi la, asagi na he. Ti ne ki mi sagi na hin. Nungah hoi le la mi le, nungah hoi la, asom langa na he. Adi di chan e. Pasal hoi ka hoi thei jo ve ba. Tu chung Seiyo Sports Meet anop le kipa me na. Nge. Pa me na. Nge, nom e, nom e. Aban ki man ke diu ham. Aban ni ta tu tra le. Chi Kenbu hi, langa kiha man ahin, Burma bike Kenbu ho hi. Chulai, Chassad te camp ahi, amahon jong Kenbu a jong hung uva. Gari lina, gari neo a, ta hi. Hung thei thei a hung u he. Camp hin, tujan guja hi, na kichun ngon u ta. Gina touna guju jin, aboi in, hichun camp hi amahon aphet u hita le kilom in he. Jana guju ja hi, camp lang hin touna hi themkhat boi ja hin le kilom in he. Ahi le, chung Seiyo Sports 2022 a Maokot camp hin, gollhang phabep khat in bu ahon uvin, seimo cheng jeng uvin, Maokot te jong hi, mi tam lah a second na loi, mi 70, 80 hung hiuvin, nungah hon ko lon uvin, bu hon seimo cheng uvin ahi. Ang hoi le, chulai mun hi, gollhang ho le pate ho gina, lang khun nungah ho gina. He. Ai mun lai jong amu uvin. Tujan guju ja hi, gel banga kitho thei dou le kilom in ahi. Nom na sa da mo, gollhang ho. Seiyo 2022 Sports a nom e tiuvin, kipa me. Nom na sa nau chu na. Tulai hi, tuchung Seiyu Sports Meet a dinga Pungthate camp ahin. Janhi guju jeh a hi, gina hi tarpaulin kisung ahi jin themkhat boi jeh a hin la kilom in. Tu hin tarpaulin ala ro tauvin. Gol lang hon bu hon uvin, bu ane loi. Bu ane jou tale kilom e. Atamjo hi gong tum tauvin. Lang hi a camp sung u. Gu ju hi le nom tam diu hin, gu in isuboi jep jiuvin. Camp tamtah hi gina theilou um tan ahi. Natural cause ding dan in. Nam nau mo, kan te. Lai hi tuchung Seiyu Sports Meet, 2021 a dinga Lhakhante Alkhun Bandit Club camp ahi. Gol lang ho le nungah hon bu hon uvin. Amaho hi ka vet dan in a camp u jong atheng in, a camp u jong kitup in. Amaho jong atheng thei uvin. Nungah ho jong, gol lang ho jong hoi thei uvin. Ame ho jong tin la kilom in ahi. Lai hi camp sung. Camp sung khat vei kap te. Camp sunga akihoisah tam e. Nungah ho akihoisah lai tau hin, upat le hung doh le khun, vet nom nom diu le kilom in ahi. Kai pasal ho room. Langkai hi pasal ho hin, lang khun nungah ho room. Langkai hi pasal ho room ahi. Khang jing to min. Amaho camp hi observe kabol dan in atheng in, hoi jong ahoi jin. Prize khat beh sang le ti hi katahsan e. Nom nasa le amaho gol ho. Nom e, nom e. Nom nasa le khatvei. Jui sap u. Nom nasa le kipa me na. Lai mun hi, tuchung Seiyu Sports Meet 2022 a dinga Jaolin te camp ahin. Jan hin vangset umtah in khosunga dammo veiset thina manna ana um phat in, amaho jong alou thei louvin, ana kinungle tauvin ahi. Ijongle, atop ngai tah in apang uvin, jan hi fifth day, a fifth day nia chu alou thei louva, ana kile ahi tauve. Seiyu Sports Meet a dinga, Phaiko camp ahin, bu neh pet tah, abu neh pet tau ahin. Ami jong tui le kilom e. An kam le bal hi. Chulai hi, nu abon skeva, amaho hi gikhom jing le kilom e. Camp khat bou nei uvin. Camp ni kanei uve. Camp ni hoila khat. Oh, lang khum nalai le kilom e. Camp ni. Lang hi numei chapang ho gina. Chulanga khu players ho gi hila kilom e. Nom nasa da mo tuchung sports. Mutui na mo. Ama hi nungah thengnu tuchunga chu kivon hoi jap, ama hi nungah Jenny thengnu na. Katan ve tan lang. Lang hin ve tang. Ama hin prize khat asana he. Asa ta sum asana. Ulo, mutui na mo. Nom na mo. Okay, kipa me. Nopsahna thu asei uvin. Ama hi le U Ben hi ama hi tuchung referee a dinga leader ahin. Ama DSA Sadar Hills a kona Seiyu kithopina hung kalsong ahi. Ama jong hin Saikul lang mi players lai a jao jeh a hi Phaiko camp hi visit ahung bol ahi. Nom nasa le kipa me na. Kipa me. Tuchung sports 2022 Seiyu Meet a dinga lai hi IC camp ahin. Chulang hi nungah ho gin hila kilom e. Nungah ho hi tuchung volleyball a hi final kai u ahin. Tuna kigong pan tauvin. Hin nungah thim thei uvin, hoi jong hoi thei uvin. Lop jong lop thei uvin. Nungah bu na jong um in. Tua hi start kigot lai tau ahin. Chi jou lai hin semi final, final um ding ahi, kigong pan tala kilom e. Lang hi pasal ho gina. Uniform jong um in. A camp u hi gel sa nge thi mo mi. Jong le volleyball vang athi uvin. Jong le ajo diu tahsan um in he. Nungah ho tuchung sport. Nungah ho deu vo. Tuchung sports na dinga Phaiko camp number 2 players ho gin room ahi. Phaiko hin camp ni nei uvin. Amaho hin result han fil ho an kipu uvin. Na hon na hin lai u chu na. Tuchunga team lah dinga hi Phaiko hong hi ABC ding u hin. Amaho hi Sonum pen team ahi tauvin. Thekjo lamkai Games and Sports Secretary pa Pu Lunminthang dinga akho ho ahin. Aman jong kisonpi lheh jeng a amaho hi tuchana hi semi kai u ahitai. Avang phat u le final hung kai uva tuchung trophy jong hi amahon adop diu kinepna akinei in ahi. Chi phailang a pat na result fil kitol uvin. A camp jong anom lheh jengin. Hinla camp hi makeshift camp, temporary camp ahi jeh in, gol le dai aha ju le avai in, anom mo jeh in, chalhah jong chu boi lheh diuvin tahsan aumin, mi tamtah boi in, hichu camp hi permanent a kisai lou jeh a chu gol le dai aha khit le boina tamtah soh ahin, hijongle tu hin adjustment aum thei in, achunga aum thei nalai uvin ahi. Nung nasa da um gol ho. Kipa me na. Abol bol nang final la vo na. La hi tuchung Seiyu Sports Meet 2022 a dinga Lanchah camp. Bu kihon lai tauva hin, bu na na hi uvin. Nung nasa da um gol ho. Lai hi store room. Kikoina mun ahin. Gol ho, nungah gol ho ai mun alai ve. Weather anom lou jeh a hi mun dinga nom ahin. Hijongle, tuchunga sports meet a dinga hi volleyball final kai numei ho vang thi tauvin. Pasal ho hi volleyball final kai u ahin. Tu jou pung 1, pung 2 jou le. Tu hi 9 AM ahin, 10 AM, 11 AM ti vel le volleyball final ana chelha ding ahi. Kinepna chu hile Lanchah hon volleyball first cup, first trophy apo ding hi kinepna ahi. Nung nasa na mo. Nungah ho jong kap doh mo. Lanchah team jong hi variety team ti thei ahi. Mun tina kisukhom ahin. Hijongle nom asah lheh jeng uvin kipa me. Volleyball match. Thank you so much. Nung nasa na u chu na. Amen. Deng o. Chulai mun hi tuchung Seiyu Sports na dinga Pihang camp. Pihang ten. Pihang chu na. Pihang ten camp ni nei uvin. Lai hi. Lai hi nungah ho camp. Lai chu khat ve kam. Lai hi nungah ho camp ahin. Nungah ho camp hi lut ding kichat um thim e. Nom lheh jeng in. Tu hin bu neh pat ta hin. Tu chan a chu quarter final hung kai u ahin. Eiho phat le semi final pe pe kit diu le kilom e. Pihang. Vangset um tah in. Vangset um tah in ana ti tauvin. Check, check, sukhai sei ta. Man of the match non na mu na. Kei ka he man of the match. Nungah ho jong bu man kihon uvem. Dal mi kihon uvin. Tu sports nom, sports mi nom na mo. Anom e boss. Anom mo mo. Pa me ki pa me. Ama wa. Ka na gol ni pha wa ka na danu. Chilang khu. Pe so lut na. Gol ho mun na hin, nom lheh jeng in. Tuchunga dinga hi Pihang team jong hi vet jim ta volleyball, football hijongle, team jong team ve hat jong hat uvin. Un lang sin in danglam kaina hi, akha bol lheh jeng uvin. Volleyball na, football na thiu ta. Nge ka thiu ta. Oh, vangset um tah in, amaho hi final dinga ginchat lam chu games kiti hi vang jong ahin. Football a quarter final a Phaiko te ana that tauvin ahi. Semi, quarter chu thi hing u le final la dinga kineppi team khat ahiuvin. Hijongle games kiti chu khat le jo a khat in khat alal ding mong ahin. Lunghat na nei pou tin. Alanga um khoi le golang papau. Ama hi tu chunga volleyball a dinga final kai le best striker, best keeper mu thei ahin. Hijongle vangset um tah in mong ana tauvin. Hijongle Sekju in referee a dinga kimeng jing ahin. Final a hi man trophy po pi kit diu he. Kum salam ko lo. Kipa me na. Chicken dinner. Nunga ho, hai che nunga ho khat ve ka bu kap do vin lang. Bu tu na mo. Okay, kipa me. Tuchung Pheiyo Sports Meet hi transportation hi ajat jat um in, camp area jong anom lheh jengin, ho hi akihamen lheh jengin, car a hung jong atamin, hiche hi lai hi Kulpu te camp. Tua hi Kulpu visit kabol diu ahin, anom lheh jengin ahi, transportation hi car, kenbo, ama ama hi theina hung tamtah um in ahi. Kachin lai tao, kachin te kitin. Ai la wala ni si te kitin. Tuchung sports meet a dinga Kulpu camp. Tute nang nang na omo. Lai hi Kulpu camp hin. Bana match na nei u ham. Lai hi camp sung hin. Mo hin. Quarter final kai tauvin. Tu ban chan a hi. Tu next match a hi. Semi final pe diu hi ja hi. Aji ngun lai tau hin. Mo ki gong jing uvin. Camp mo nom lheh jengin. Kulo num sa na mo. Tuchung Pheiyo Sports Meet 2022 a dinga Kulpu team jong hi kisonpi um ta, final la dinga kinepi um ta hiuvin. Nunga ho jong phal thei le jeng uvin. Bu ho uvin, kipei khu chang jeng uvin. Camp bu jong athengin. Camp thin langa in second bet lau la kilom thovin. Pi men kin mo. As, mong hi. Tui ka camp ki visit la dinga, amiau tui, atui loi hite. Nga bana. Sana nga, chasat te, akihou uvin, atui pen hitan, abana. Amo a hi vohsa le ankam. Bucha dam lheh jengin, nom sa mo. Anom e. Kipa min, na ho jong. Tua kichin ding na hiuvin. Final nung, hung kai tei ve ti hi kinepna ahi. Kipa me, kipa me na. Tutu hin kiche match a che lha jengin. Chiban la hin. Match sang che lha jeng ding ahin. Ahi. Khokai versus Bulnoi ang kiche teng le, abana kichen pe dinga goal san dingin, Kultu le Chassad. Ahi, Bulnoi te camp ahi. Sports Meet 2022 a dinga Bulnoi camp ahi. Tutu hin amahon play khat nei uvin. Bulnoi versus Khokai, akiche jing lai ahiuvin. Amaho hi Kol gam mi ti danin, ahung nau hi kenbo ngen beh hen kenbo tamtah koi uvin. Match anei jiuvin mi vang aumpon, lai pasal ho gin ahi. Pasal ho, lang chu pasal ho gin lam na. Lai Bulnoi te bu honna kitchen ahi. Tutua hi, amaho hi football play nei jiuvin. Mipi atam pon, ball ho bou kidalha uvin. Langa khun pa hi go. Ho lamkai nan bu hon uvin. Amiau nang hi. Maipi, barpi akihon uvin. Bucha dam lheh jengin ahi. Kopi jong jao kit ding ahin. Lai hi le, nunga gol ho gin a. Tutua match anei jiuva hi mi tam atam pouvin. Jongle nunga gol ho akisem uvin. Hoi thei lheh jeng uvin. Lang ho numei ho gin a ham. Ha? Final ho jo. Oh. Nei hiuvin. Amaho hi Phailen area. Teijang area jong hung uva, kigom khom u ahi, Bulnoi ho toh. Ang camp khat um nalai e. Tutua kichem ding hi final match, volleyball match between IC, atou ho hi ICA ahiuvin, ading ho khu Kultu A ahiuve. Amaho hi tuchung Pheiyo Sports Meet 2022 a dinga ladies volleyball final hung kichem ding ho ahitauvin ahi. Them jong them thei leh uvin, nomtah in hung kichem lam, best of luck. Tuin pung 10 minute 9 ti ta in. Pung 11 le. Tua hi Sakjo 2022 Golden Final match between ICA versus Kultubi kipan ding ahi tai. Referee teni Kuku and ready ahi tan. Kipan tan ahi match. Blue ho khu ICA hin, red ho hi Kultu ahi ve. Match kipan tai. An ne pan thei tai. Pung 11 chan le, match hung kikhah ding ahi jeh in, nu moi sa na lou diuvin match lang hi jon pan ta le hen. Kipa, kipa min te. Alhang khamlou gol ten ahin jon uve. Sakjo Sports ni. Lemu te, lemu te, Sakjo ni lou te. Lamu te, lamu te, lungpi to dil cha. Nangho keiho tia khentum neilouvin, lungkhat thakhat in lemu te. Pu le pa chondan thon, theipen kul si a, thei chi u te. Lemu te, lemu te, Sakjo ni lou te. Lamu te, lamu te, lungpi to dil cha. Sakjo ni loupi, jalai thangjing o. Hunsung pa bang, lhangsung bahsa tu. Ngailu lungset chamna lungmonna alhang gamma huilhin pung nung. Lemu te, lemu te, Sakjo ni loupi. Lamu te, lamu te, lungpi to dil cha. Lemu te, lemu te, Sakjo ni loupi. Lamu te, lamu te, lungpi to dil cha. 2022 Sakjo Sports Meet match mun hi lai hi. Tutua ni ho hi Sayo. Sayo president pa hin. Amaho hi Sayo executive member sin tua ni pat tau hi. Chulanga ho hi le EKCA cabinet. EKCA president pa hin. Abana khu secretary pa. Abana khu Pungthau Sopa, Social Secretary pa hin. Amaho hi le artist ho. Tua bu ni ho hi. Very, very, very important ngen ahiuvin. Saju ho hi le Sangaikot area, Churachandpur a pat na hung u ahi. Bu tui na mo? Sayo nom na mo? Langa ne teni khoi le, tu chunga RSS sound system a poimo pen, sound system teni ahin. Tui na mo he bu? Kipa me na. Amani jal a hi Sakyo nom ahin. Generator ahin sound meu se manin fit tah a eikoipi uva. Ina touna nom lou tah amani hul a kidan jing han ahin, stage a kho. Jang le, bu atui ati hen le, Sakyo ho kakipah uve. Langa ho hi le bu, Sakyo a dinga mess ho ahiuvin. Amahon hi, ni sagi sunga hi jingkah nilhah meisa tham jing u. Genthei tah a bu eihonpi u ahin, ama hi Upa Lal ahin. Abana hi le, Jamgin na. Jamgin ahin. Nu Lhing ahin. Amaho jal a hi Sakyo in, lamkai ho ahin, guest ho ahin, VIP hon. Boilou beh a bu kine jing. Jingkah nilhah amaho ahin. Kichep jong ve man lou koma, bu eihonpi u ahi. Langa sung lang ve. Chilang hi Sakyo bu honna. Sakyo mess bu honna mun ahin. Lai, bu honna mun hi mun li mun nga kisem in. Ta, bu hi, bu ne hi le Pulap Joy. Mangboi jo. Mangboi, artist pu hin. Tuin ka hi, nge tui na mo he? Nge tui. Tuin ka hi, ama hin sa ne lou ham na. Bu no thim ve, a tui ka ne. Sa ne lou ai ja hi. A tui ne hin. Tuin ka hi vohsa toh dal, vohsa kihona dal hi matama kihona he. Sa ne lou jong amin. Artist pu Mangboi in a tui ane he. Na, ama nu Kikim. Ama jong hapan lheh jingin, abul a pat a Mang hi. Nasatah a Sakyo bu hon me hon a hi pang he. Langa anchang tham koi le, U Ningboi. Nang hin veo khat ve. Ama jong ahapan mama jingin, nute lah dinga Sakyo mess a kilhang doh ahin, Sakyo ngailutna jal a, ni sagi sunga hi, iboina tabang insung um jong le aman, tuchan gei hi pan alah peh u ahi. Chilang hi, Pathen lungset jal in tui neh jong hi anom in, chea tui kai hi, mess in akilhon lutna, chi tui lam hi kisei a le, PHE department, Jal Jeevan Mission, tutua Government of India noiya, Prime Minister pa scheme a kibol, implementation ni hile PHED Kamjong Subdivision in abol ahin, chua Executive Engineer PHED Kamjong hile, Chamjong Lungrongmei ahin, amaho initiative lahna jal in, Sakyo sunga hi tui hi lhung thei a, tui hi mess a jong, mess a ho problem lou beh a, tui kila lutna, hita hi kine thei ahin, khosung jong, water supply, Jal Jeevan Mission ni water supply hi ahung lhun man jin, mipi 1000 val hi tui boi lou beh na kine jingin, sufficient tah na kine jin. Chu jin jong PHED department, Government of Manipur, chule, Jal Jeevan Mission scheme, hung kibol thei jin, PHED department i pa chunga kipa thu hung kisei na he. Nute ho, bu hon nom na mo? Kipa me. Hahsa lheh jong le amahon jong kipa thanop jal a, Sakyo ngailutna jal a, kipa thanom tah nom e ti uvin kipa um lheh jeng in ahi. Langa bu nate ni hi le, nungah thithem ni nai, nungah thithem ahi lhonin, thithem le thithem ahi lhonin. Amani jong hi Sakyo khosung nungah ahi chung hana, Sakyo ushers a jong pang hana, Sakyo lamkai bang bang a gel hana, hita hi, aboina jouse adel hana, jan le usher a pang hon, sun jong le ta vet, boina jouse adel hana hin, amani chunga ang kipa thu hung kisei, bu tui nai mo? Vohsa hanen ne hano, kipa me. Tua bu ne hi, Gollhang Paolen kom. Ama hi Kuki Film Development Corporation a dinga member khat ahin. Ama jong tuchung Sakyo a dinga special guest, culture ceremony ahung panpi u ahin. Nge tui na mo bu? Ye. Vohsa hanen ne o kipa me na. Sakyo nom na mo? Nom e, ti kala sei ding um he. Nom mong e. Ama nge le Lelin, Thomminlen ahin, ama nge, Sakyo ngailutna jal a Sakyo nang kalsong ahi. Amaho hi le artist ho hi vin, bu tui nai mo? Pa me na. Lang ha ho hi le. Ama hi le. Pa. Ama hi le, Kola chairman pa hin. Amaho, Kola ho hap pan jal hi sik yo lo ding hin. Pa Houkhulun Haokip, ama hi khosunga tutua Kola chairman ahin. Sik yo a dinga hi sun le jan a eilheipi uva lamkai ho sanga ama hi. Aboi, aboi he. Tuna mo he pa. Langa, abuni ho hi le, ama hi le, Lancha Haosapu, Pu Kamboi ahin, abana hi, Thakhan Haosapu, U Mangcha ahin, abana hoi le, u chunga guest a eipanpi u. Opening ceremony a guest a eipanpi u. LMA proprietor founder pa Pu Anthony ahin. Abana hoi le, Paungneo Haokip, ISTV. Kuki lah a celebrity nasatah. Ama jani a cultural dinga special guest a eipanpi u ahi. Pina mo bu. Bu tui nai mo. Atui e, tui e. Kipa me na. Ani masang in atui kahe a. Langa ho hi le mess ahiuvin. Isim ho ahiuvin, kipa thu kisei tan. Chulanga hi le, Kola secretary nei tena. Kola secretary. Ama hi Mister Vivek Jaminlun. J, Mister J. Mister J, ati pau chu. Mister Bin ti tabanga, Mister J kati pa chu hin. Mobile lu. Khonei ho Kola a secretary ahi. Khonei a ding secretary ahin, ama hi, mi bol thei tah chu hi tho e. Tuna mo. Buna buna am. Kipa me na. Chalha de, chalha de he. Chalha de he. Lang koi le, khosung lang hin. Chulai hi, haosapa in ahin, tu chung tanki kisei chu chulai hi, JJM a kisem a, khosung mi jan um khat in, club participant a hung ho tamtah in jong lai hi, jingkah jong la tui aneh u ahin, Chulai hi le, Sekyo lamkai ho, jam khat, cameraman ho gina hi kit in, lang hung. Tin bun koi lok in na. Kap ta. Among hi, khosung nungah ho hiuvin. Tisat, Sekyo nasa kemeng ahin. Ngah Veiting ahin, Ngah Lhingnu ahin, Ngah Lhingnu hi. Ting tadi tang va. Sekyo adang treasurer ahin. Amaho, lamkai ho, cameraman ho lai ho gih khom u ahi. Tisat na ju chai ta vam? Okay, hasun su vo. Chilang khu khosung lang ahi. Mobile lam ahin Airtel tower khat amin, chi khu Airtel tower ahin. La hi le, lang hi le, yo lamkai ho, chi bo gih na ahi. La hi, haosapa in ahin. Chi gari ho hi le, tua PMGSY natong. Lampi, BRTF ho hilou, PMGSY noiya contract a natong ho, JCB hin. Amaho lai hi pansau va. Chulai in hi le, tua Sekyo executive member ho gihna mun ahi. Chulai hi, tutua page jin koimacha um pouvin. Lai hi Sekyo executive lamkai ho, lai hi ka giu ahi, lai keiho room ahi. Pheng changa hi ka mut jing uva. Jan le ka kihoulim ji uva. Tua hi, chulai hi Anganwadi Center mun ahin, chulai hi Sekyo executive ho gihna ka nei u ahi. Tu chunga, Sekyo a dinga guest ho gari ho ahi chi. Masanga chi ong hi, EKC lamkai ho hin. Chi aban khoi le hotel, Sekyo hotel hin. Chi hi, chi gari ho hi le guest ho hungna gari ho ahi. Hi Sekyo hotel a dinga number one. Molnoi Hotel. Molnoi Hotel ahin. Ani te Molnoi te ahin. Pa Thangmang Molei haosa te in. Amaho hotel ahi. Amaho hin. Ajat jat. Moreh langa tamu a kimu. Chao hin. Ipi na koi uva menu? Nanga ni thei ho ka phan tang o. Chao, Moreh langa kona kimu ho. Chao hin, ipi, tamtah koi uvin e. Chulanga ho khoi le, kolang neh thei ngan ahin, Molnoi hi Kolgam. Molnoi khu kiti hi Kolgam ahiuvin. Chekgiu a dinga hi, ahung vang uva hi amaho hi Kolgam ho ahiuvin, request kibol uva hung jao ahin. Neh thei jouse hi phaigam a neh thei jao pon. Kolgam neh thei ngan beh koi uve. Tuchung hotel, tuchung sei u nom nasat a um o. Nute tamtah na touvin, amaho jong nom nasat lheh jeng uvin, kipa me. Nu ne mo hotel. Mo hi, Chekgiu hotel khat ahiuvin. Tupa hi, nungah hoipin hotel anga ahin. Amahon jong puri, atui, tui kiti ho hi kichat lou beh a koi uva. Jongle, Chekgiu referee ho ngai bu neh sah jiu ahin. Nungah Lingpi Ning le nungah Hoipi in. Tun hotel a atui hon anin, aboi chang jeng anin. Tu hi ama ni ang kipapi um lheh jeng anin, anu khel a chomkhat, tukan a nga hal de he. Apan pang hano. Kipa um lheh, nom nasa nam chung Chekgiu. Anu me. Anu me, anu kipa me na. Abana hi, Chekgiu Hotel, Tea Hotel hin, tea puri chao kimuna hin. Nu Lhingneikim. Ama le, U Danghogin te hotel bol hin tu hin hotel a sei ma le jeng hin puri akeng uvin. Ma chu, Sun Gul. Sun Gul te hotel hin. Sun Gulin tiang hi Moreh a pat na Chekgiu an dalo hin. Sun Gulin, Chekgiu nom nam? Nom e. Amaho jong hin, chao, atui, puri akoi ning chan uvin. Chekgiu sunga hi, nasatah a, football jong bemen louva, hotel abol uva. Gilkel dangchah ho hi, neh sah u ahi. Tutua hi Lungpui Linthang akhonei. Amaho hi, mobile akhonei te hi ve, hotel bol ho hi. Ni tamtah nalai in, Lungpui Linthang puri ane in, Ulang, min tana. Thangthang min sa le jang tukan a nga in, ama hin talap ani em khe pun. Tu tho jing in, nga ne ho ne thei jong kichoh kit ve ne. Ne thei na du na ham. Chekgiu nom nam. Lungngai pa hotel. Hotel neinu hi. Potdoh in, chapang ho um uvin. Ole thang nom sa nam ho, nom sa nam Chekgiu. Nom e. As, aye, Maolin Thangte. Hotel ahi. Ama hi, nun lo ka, mo le kok, mo li kul ne a. Boi chang jeng hi. Ama jong aha ne le jeng, nom sa nam chu na. As, nom e, nom e na. Ai, hotel hi koi hotel ham? Lai hotel hi, Pa Jamminlun te hotel ahin. Ama vang um pon, aloinu kipei khu chengin. Nu Kikim, Nu Kikim in. Ipi na koi amo? Nu Kikim hotel a hi halwa, kol ho sim halwa ho jong kimuin. Bora, ama hi kol lang te the sim le kilom e. Ama hi akhonei te secretary pa loinu hi Nu Kikim hotel hi. Chana ahin, atui ahin, singju ahin, tamtah kimu thei in, lai ahin, fresh tah in, fresh tah in, halwa kimuin, ducha nam lheh jengin, kol ho sim a kilo mong mong jengin, ducha nam lheh jengin. Ti hi hotel alina ahin, habilang hotel ho ban ka ma sa ve. Hotel ngana. Molei a kona. Ahin, mun kita. Ha? Ka, wan nga hi la nam neipi. Ipi na koi uvam? Chao ahin, neh thei tamtah, mi ko tamtah mu thei min, among hi, a hotel a chi lheh jingin. Among hi, Kol gam a kon ahi ton hon a, neh thei koi hi, Kol neh thei ngan be ahin. Chekgiu a hung kalsong phai gam mi hon. Nga hoi ta khat am jung chun chun. Lai mun a hin aha neh lheh jing uvin, amaho jong. Nom sa na uvam Chekgiu hi. Nom e, na. Kipa me na. Lai ho te li, lai dukan hi le, nu hi ling, Molui a kon. Amani jong hi akha pe le hanin. Hot dukan agupna asagina hin. Amani jong, tu chung, sa nom na mo jong hi. Amani jong tu chan gei hin. Mong le kok, mong le kok, si manin. Hiche hi mong le kok ti hin. Phai gam hon asei thei uvin, molecule, molecule ati ji uvin. Chu hi ajuh lhon a, chiang le, neh thei tah jat jat, varieties jat jat ajuh lhon ahin. Chu chu sei u nom masa ham? Nom masa ham nan. Adukan han ni, vet lhing le jing in. Tuni last day hi toh lhon in. Sei u thil jong, ala be be jing un, tamtah na le, ngo, picnic cho diu ham? Ha? Hotel, hotel hin. Sei u adinga hotel a gitna hin. Nu ha ha na he. He thei. Ni ni cha ko ya he. Hotel, tukum sei u nom na mo. Chung hotel a hian in. Mani jong neh thei ding cha ko hian in. Chow, puri, atui, chang le kolang neh thei jat jat. Lafetto kiti ho, tamtah chu Lafetto kiti hin, tamtah koi hanin. Hotel han jong hi amin chi lheh dingin nom masa le nom le. Hotel, tu chung sei nom na mo? Nom masa na mo? Kipa me. Tu chung bul chai nunga ho kap tu. Chulai hotel hi le, Nu Nenei, Nu Bungkho hotel dukan hi ahin, amani jong hi, jo thei thei. Kham le thei vang jao pon, kua, kam kua, jalda, kiti ho neh thei tamtah, mong le ko, chasan, bongnoi, ajuh lhon ahin. Tu chunga dinga amani jong hi, amun akilen in sum muloi tah ahi lhon e. Hotel manager pa. Hotel manager pa ama hoi le, haosapu ahin. Kola dinga jong member khat ahin. Ama hotel jong hi ground kom chet ahi tah lhon a, sum jong amu lheh uvin. Sekju in jong lai tamtah bet kinei a. Bet jong ei ngaidam diu jin kipa thu hung kisei kit e. Hoi le hotel sunga tu ho. Hotel hi alang, min chi lheh jengin, neh thei jat jat koi uvin. Nunga ho, nom le sat a mo tu chung Seiyu Sports. Nom e. Na ti ve. Kipa me, kipa me. Chung hi le ground ahi pe kit tan. Ground ko ground ahin. Tai volleyball match tua kichim. Quarter, semi final Kultu versus Asachu Kultu na jou tan. Tua hi volleyball kipan kit ding ahi tai, men's volleyball. Gulham Pauline kom jong themkhat sei sa chu. Tuchung Seiyu Sports nom sa na mo, Pau? Nom e, nom ba le. Nang a dinga tuchung nahung hi a patna ham? Patna pen hi tu. Patna pen na. Ale, na lunggel neo khat na sei thei dem, Seiyu hi na gel sang a iti am, nom e, nom mo na sa am na gel sang a? Ka gel sang in, anom in, nom in chule. Amipi ho jong kilungto in, kithungai uvin na. Anom e. Kipah lheh jeng na. Alam bou gamlou a le, i hung lhun teng le nom e. Ahivanga, jonglhan hao lheh uvin khatvei cha khat jonglhan ne uvin jong nei ti ve. Kipah in, aman sei chule, Pauline kom mang hi Kuki film starring khat hi toh lhon a aman sei chu. Akhu gamlhat vangin, ahung kilhun le nom e, na kilungto uvin, kipah e. Ahin jonglhan jong ningin, jonglhan nesa bou ve, ti nilhah le jonglhan nesa dei tai. Kipah e na. Lang ho kap ma kap e. Na champion, choi, choi, choi. Ta champion. Thangminlen, ama Seiyu former lamkai na hin, ama hi le, ama hi, nilhah dinga musical na guest, chief guest ding pa hin, ama hi le, aloinu team ho ahiuvin, ama jong lolhing le na hung kipah lheh jengin, Seiyu nom na mo, tuchu. Go ju jia vang hi themkhat na. As, lunggel bang hi thei ha, mo ai mu la la jong mu mu ya. Anom e, nom e. Kipah e, kipah e. Nom tah mun ne mo na. Mo hi. Semi tai final kai ta ka kipah be kitom jeng uvin. Ban la hin. Match hi chi pei le hin, tai bul bul ang kipan ma ding ahi tan. Abei dal hi kiban le foggy wal in, meibul a kai jin, kichep ding a nop vangin. Gamla gol kimu thei hin anom mo jeh min, lai kha ve ka mo. Hichu ahile, cultural nikho a poster kitah ho hin, cultural. Dorang, dorang. Cultural dinga poster ho ahin. Jania chu cultural nikho ni kimang a. Chu hi namjem chai-atna, Kuki namjem tahlangna, akineina ho ahi. Chulai hi le Sekyo donors ho. Sekyo donors ho hi ahiuvin. Sekyo donors ho lim kitahna ahin. Chu hi asot behseh phat in hui le go kitho jin themkhat ni asin, asin pha man pon. Chulai hi le, Boys football semi final a photo booth ahin. Kichem ding, Phaikol versus Molnoi A. Nangni jong hung kigo hon hen lang. Akikap uvin. Ngai, warm up na pat thei nei tai. Donors ho mama kitah kit na ahi. Lang hi lim kitah doh, sumpi jat dong kitah doh soh kei ahi. Hilang hi le substitute booth, booth pe ding le fans ho le substitute ho touna mun ahin. Chulai a um ho hi le, Kultu Jikrom ho ahiuvin. Chulai a Nu Tete ahin, Nu Tete hi, tu chunga dinga finance secretary pa, Pu Maxi loinu ahin. Kultu langa aha pan lheh jingin, aha pan aha ho jingin, tuhin Kultu te final kai tauvin ahi. Sei nom le sa na mo? Anom e. Kipa me na. Hiche hin tin. Langa hi le, nunga ho, khoikai nunga ho, khoikai ho ang hi tauvin hijong le lunglen tah in nuisat si va le le jing uvin. Kipa me lheh jingin. Lang hi le office bearer lang. Lang stage lang ahin. Aya tou teni hi le, Pu Lunminthang Phaikol, ama hi Games and Sports Secretary ahin. Ama hi le, Ulang Pau Kasei Haokip, ama hi Assistant Games and Sports Secretary ahi. Abana khu le Molnoi haosapa ahin. Molnoi pastor pa ahin. Ama khu le Lancha haosapu ahin. Langa tou hi le, Pa Thangjamang, ama hi Sekju General Secretary pu ahi. Akoma toupi ho hi box a kibol jiuvin, akihei. Ama hi le Nu Lhingnei, secretary pa loinu ahi. Ama hung ipi hanga kona Sekju a hung u ahin. Sekju nom le sa na vam? Nom e. Kipa me. Final match. Semi final hung kipan ding ahitan, football hi. Lancha versus Tasat A. Lancha versus volleyball final match. Tasat A versus Lancha. Volleyball ko na. Volleyball mulang ko na sununa. Volleyball team versus Tasat pate ahiuvin. Tua hi volleyball final match hung kichem ding u ahitan. Mipi jong thanom lheh in, mipin angal lheh jingin, tahi arrangement hung kibol le. Ni kipan ding ahitai. Mipi ho ahiuvin. Amaho hi le Sayu lamkai ho. Volleyball ve dinga hung kondoh ahitan, Sayu city member ahiuvin. Min un sei mo. Ama hi president pa M Haokip ahin. Ama hi le Pu Lapjoi, artist pu ahin. Golnang Lalboi ama hi executive member ahin. Luncha. Luncha ama hi Secretary Games and Sports na. Secretary Games and Sports, Sayu ahi. Hegin ama hi Sayu lamkai ahin. Lilin jong hi, Vice President, Sayu ahi. Amaho hi le Maokot fans ho ahiuvin. Sayu nom le sa na mo? Kipa me. Langa hi le, tutua kichem ding Tasat pate, volleyball final a match a kichem ding pate ho ahiuvin. Amaho hi, koi langa na pan uvem? Tasat ho, Tasat langa pang uvem amaho hi na. Lancha langa mo pen tang e. Amaho hi Lancha langa pang kei, kipa me jeng e. Lancha, Lancha. Ekha numei ho la chu seven nu chu hoi kasa le Lancha. Ama hi, Lallimbang, Sayu referee, ani kimang ji hin, sa li langa nei tan avangin, Lancha ho nunga hoi sa ji ahitai, tunia hi, Lancha langa pang kigo ahitai. Kipa pin he jeng e, Lancha fans ahitai. Lancha fans. Abana hi Tasat nunga ho, Tasat fans ho ahiuvin, volleyball be ding hi nga dima mi jouse um ahitai. Langa ding hi le Papau, langa Papau. Ama hi, tu chunga players lah jong athem loi ahin, vangset um tah chun pi hang te volleyball an ta ve, ama hi tu chunga Sayu in final a referee a dinga hi ama hi kitna kinei a aman final referee pu video hi. Amaho hi le fans. Wedding hi tauvin. Tua hi net in lot tu lai kan dot lai ta hi jin. Boi jep min. Atan bol bona. Amaho hi le Chassad fans ho ahiuvin. Chassad nute, Chassad ho kichin di jeh amaho la line a um tauvin. Langa hi le Lancha fans hi kit tauvin. Sei u nom sa ta mo. Amang hi nungah meme, amang hi. Tu chunga tenga hapan loi hin, volleyball players team tang hin, Chassad vang na tauvin. Yang la tua hi Chassad fans nga hung leng doh hi tauve. Mong hi Chassad nungah neo ho ahiuvin. Tuni volleyball a ding hi. Nungah ding pi, pi chinga amo loi hi. Sa hi. Sa nga ho hi sa se ve ka bu bo. Chassad fans ho. Amo hi la cha na thot ji ji ding hi o. La la ho tu ding hi o. Tu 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 ding hi o. Tua kichin ding hi, blue ho hi le Chassad pate ahiuvin, nunga ho khu Lancha team ahiuvin, deck number 16, pa Lukholar Chassad team ahi, ama hi le pa Mimi na hin, dropper ding pa hi le pa Seidinglen na, pa Tominthang ahin, pa Ngamphogin ahin, pa Lunthanglen ahiuve. No, amaho hi Chassad team ahiuvin. Langa ding khoi le pa Pauginthang Chassad team ahi. Lancha team ahi, dropper, bag number 12, Gunlang Sangboi ahin. Joseph lang. Abana hi Joseph ahin. Ha? Gunlang Minlal ahin. Gunlang Chuchung ahin. Gunlang George ahin. Gunlang Lemlen ahin. Gunlang Somin ahin. Amaho hi tutua match hung kipan ding ahitai. Ani niuvin all the best. Sakyo minin wish kahin bol uve. Fair play tah hung kichem ding uvin. Team nang kan nei uvin. Best wishes for final match kahin bol soh kei uve. Aqua! Ngaloma! Match a dinga Lancha versus Chassad A a dinga referee Gunlang Machingkhup, P Hangjut Club, Mangman referee, main referee in pe diu. Chulanga khu. Second referee. Tang, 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 tang. Second referee, Gunlang Papau, aman second referee in pe diu he. Palang diu. Ama second referee ding ahi. Player so lang Lancha side hi, lang Chassad side hi. Lemute, lemute, sekjo ni lampi. Lamute, lamute, lungkito dia cha. Lemute, lemute, sekjo ni Oi. Khat chu ko lo na. Goal khat kap na. Na, ni ti ho khat kap lo na. Na. Pu le pa chondan thon, leiten kulsi a, leichi u te. Lemu te, lemu te, sek jo ni loupi. Lamu te, lamu te, lungkitoh dilcha. Sek jo ni loupi, jalai thang jing o. Hun sum pa bang, lhang sung bahsa to. Ngailu lungset chamna lungmonna alhang gamma huilhin hung nung. Limu te, limu te, sek jo ni lou pi. Lamu te, lamu te, lungkito ding cha. Limu te, limu te, sek jo ni lou pi. Lamu te, lamu te, lungkito ding cha. Limu te, limu te, sek jo ni lou pi. Lamu te, lamu te, lungkito ding cha. Nang ho kei ho tia, khentum nei louvin, lungkhat thakhat in limu te. Pu le pa chondan thon, teiten kulsi a. Good afternoon, ladies and gentlemen, children of all ages. At the very outset, I, with my co-commentator, Miss Lamneineng Haokip, on behalf of the Sakyo Organizing Committee, extend a warm and hearty welcome to an honorable guest, dignitaries, and everyone present here today. Since the day we began this program, the Almighty has bestowed His blessings upon us, and by His grace alone, today, at this very moment, we could gather here and witness the closing ceremony of the 22nd Sakyo Sports Meet 2022. We have Pu Victor Keishing, ex-MLA 43 Phungyar, as he could not attend today's program, on his behalf, Pu Damreingam will take his time. And guest of honor, we have Pu Dothanglen Haokip, social worker, and we have Pu Hemgin Haokip, former President Sekyo, as a functional president. I would like to highlight the order of today's program. Invocation, Pu Papao Haokip, Head Deacon, Phaimol Baptist Church, which is to be followed by a welcome address and presentation to the guests, to be done by General Secretary Sekyo. That would be followed by a speech from Pu Chief Guest, to be followed by a choreography from Chassad Youth Club. That would be followed by a speech, special guest, if any, which is to be followed by a speech from our functional president, and that would be followed by a speech from our respected guest of honor. After that, there will be inspection to the players and final kick-off. After the match, there will be declaration of result to be done by Secretary Games and Sports Sekyo, which would be followed by a prize distribution. And after that, we will have word of thanks from President Sekyo, which would be followed by the hoisting of Sekyo flag, chief guest. That would be followed by Sekyo anthem from Miss Thethem Kipgen and Miss Thethem Haokip. That would be followed by a farewell speech, local VA secretary. And to be followed by closing prayer, Pu Haokhlun, VA member. That's all for today's program. And now, to proceed our program, I now call upon Pu Papao, Head Deacon, Phaimol Baptist Church, for the invocation. Van le vannoi leiset hin sem a, asunga thil jouse hin sem ka Pathen. Tu phat na chai chan gei phat te ho, kan pen va phat na buina um lou hile damsel a ka chai thei kit na diuvin jong, na chate ho taona ngai le jing ka Pathen nahi jeh in, na cha hat lou tah keima, ka thum ka taona nei sanpi dingin tin hing jing ka Pakai Jesu Christa na mina ka hung tao e. Amen. Thanks to Pu Papao for the invocation. Moving to the next program, we will now have a welcome address and presentation. I request our General Secretary Sekyo to take his time. Amasapen pen a dingin, tunia hiche kichep golseh ahilouleh khanglai kiloikhom nau, tuni closing ceremony man nauva lolhinna thei dinga, tunia guest a ipanpiu, Pu Victor Keishing lhanga hung, Pu Damneingam Keishing chule Pu Dothanglen ahin, Pu Hemgin ahiuvin. Nangho chunga amasapen pen a kipa thu kahin seiyin. Adeh in Pu Damneingam hi amin in Tangkhul hijongle eipao het jeh a chu, alhangpia eipao a kahin bol ding hintin, thu le la ho hi eipao ngen a kahin sei ding hintin, hiche chu chief guest pan jong eihetthempi dinga neokhat kahin sei hintin, ajeh chu Meitei pao jong hi akithip behseh lou jeh chun mi pao ahin, akihat ho ngam behseh poi, tunia chief guest pa ahiuvin, guest of honor chule functional guest a eipanpiu. Amaho chunga hin Sekyo in tunia ahung vailhun lam u jong hi akibui behseh jeh chun lungdei bangin jong akivailhun jou pouvin, chule amaho lunggel bangin jong akipuihoi jou pouvin hijongle guest ho jong lunglhaisel a hiche lai muna witness eihung bolpi jeh uvin achung cheh uva kipa thu kahin seiyin, chule amaho jal in Sekyo min in kipa thu kahin sei kit in, chule adeh in tuni hin hiche thu kasei na kalval a hin, General Secretary khat hina hin, Sekyo tukum a host eibolpiu, Mualvailup khosung mite ho chung cheh a jong kipa thu kahin seiyin, amichang cheh chunga kisei jou hijongle toh le tham hi mi lhom tauvin ahile, iboi mama uvin hita jongle, Sekyo lamkai hon, nikhat jingcha jong kakithopi jou pouvin, tahsa hihen lang sum le pai hijongle, thu le la jong kakithopi jou pouvin, hijongle, khosung haosa upa ho lunggel theina le, khosunga achengkhom eiho jouse lunggel thei jal a hiche khompi hi, abul a pat a ikigotna ho hi, hitia ihung kithokhom uva tunia chaini tah a, nangho jal a lolhing ahi ti jong hi Mualvailup khosung ho, khomite ho chunga kakipanau avel vel a kahin sei hintin, ipi hijongle, lungdei banga thusei theilou kihi jeh hin, tuni hin thu tam sei talouvin, presentation lang hi ana lut u hitin, Amasa penpen a dingin, Pu Chief Guest, Pu Damneingam in, hiche kipa thilpeh hi nei hung sanpeh leu chun kipa um inte. We would like to give away a small presentation to our chief guest as a token of our gratitude for gracing the occasion. Hiche hi neokhat hin simdoh inge kati na. South Eastern Kuki Youth Organization, presented to Shri Victor Keishing, ex-MLA 43 Phungyar AC, Kamjong District, Manipur, as a token of our utmost gratitude and appreciation for your enduring support in gracing the 22nd Seiyo Sports Meet 2022 closing ceremony chief guest on this 24th day of January 2022 at Late Pu Lhunjang Lentoll, Murbailup Village. Your valuable presence makes the event successful. God bless you and your family. SD Thangjamang Haokip, General Secretary, SD Albert Letgin Haokip, President Seiyo. Hiche chu athuchang kisimdohna hintin, ipi jongle Chief Guest pan lunglhaisel a ilahpeh diuvin kahin ti. Eiho Chief Guest pa hi ajo a kasei ma banga chu Tangkhul ahi vanga eipao hi eiho bep bep ma hi ahi jeh a chu eipao mana kahin bol hintin, tuna nina in Guest of Honour Pu Dothanglen hung dingdoh peh uve, kipa um inte. Tulai tai unpredictable. Hin sim kit inge kati. South Eastern Kuki Youth Organization, Seiyo, presented to Shri Dothanglen Haokip, social worker, Kamjong District, Manipur, as a token of our utmost gratitude and appreciation for your enduring support in gracing the 22nd Seiyo Sports Meet 2022 closing ceremony, guest of honor on this 24th day of January 2022 at Late Pu Lhunjang Lentoll, Murbailup Village. Your valuable presence makes the event successful. God bless you and your family. SD Thangjamang Haokip, General Secretary, chule SD Albert Letgin Haokip, President Seiyo. Keiman tunia kaseina hin, ipi jongle Pu Hemgin hi tunia hung jou talou jeh hin ama khel a, i President pauvin kipa thilpeh ho ahin san a, amani alhun a thei chan a lampi nei ngaito hon dei tai ti jong chu mipi ho koma themkhat boina jeh a hung jou lou ahi ti jong chu kahin sei intin, athu ho hi kisim da mai intin, ajeh chu memento hi kibang jou kei tabang ahi jeh hin. Hiche chu nahi intin, kipa thilpeh chule lunggel neo neo isei nau hichan chu nahi intin, mihem hina seikhel bolkhel bol hing le lama hile, kingaidam u hitin, keima phat hichan chu tante kakipah. ꯄꯨ ꯗꯝꯅꯩꯉꯝꯕꯨ speech ꯍꯥꯏꯅꯕ ꯀꯧꯈꯠꯆꯔꯤ꯫ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯕ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ, ꯄꯨ ꯂꯨꯡꯌꯥꯡ Late ꯂꯨꯡꯌꯥꯡ ꯂꯦꯡꯇꯣꯟ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯁꯦꯡꯕꯗꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯁꯤ ꯑꯣꯖꯥ ꯚꯤꯛꯇꯔꯅ ꯂꯦꯞꯂꯝꯒꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯔꯝ ꯀꯌꯥ ꯂꯩꯕꯗꯒꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯁꯤ ꯁꯤꯗ ꯌꯥꯎꯔꯛꯄ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯍꯨꯠ ꯑꯣꯏꯅ ꯑꯩꯍꯥꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯦꯞꯆꯔꯤ꯫ ꯏꯀꯥꯏ ꯈꯨꯝꯅꯕꯗ ꯌꯥꯔꯕ South East Kuki Youth Organizationꯒꯤ President ꯏꯅꯥꯎ, ꯏꯅꯥꯎ ꯂꯦꯠꯀꯤꯟ ꯍꯥꯎꯀꯤꯞ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯀꯣꯃꯤꯇꯤꯁꯤꯡ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯈꯨꯟ ꯈꯨꯟꯗꯒꯤ ꯂꯥꯛꯄꯤꯔꯤꯕ ꯏꯀꯥꯏ ꯈꯨꯝꯅꯔꯕ ꯅꯤꯡꯊꯧꯁꯤꯡ, ꯆꯤꯐꯁꯤꯡ, ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯑꯩꯈꯣꯏ areaꯒꯤ head deacon ꯃꯌꯥꯝ, ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯈꯨꯟ ꯈꯨꯟꯗꯒꯤ ꯂꯥꯛꯄꯤꯔꯤꯕ ꯑꯍꯜ ꯂꯃꯟꯁꯤꯡ, ꯃꯔꯨꯞ ꯃꯄꯥꯡꯁꯤꯡ, ꯑꯃꯁꯨꯡ players ꯃꯌꯥꯝꯕꯨꯁꯨ ꯑꯩꯍꯥꯛꯅ ꯏꯀꯥꯏ ꯈꯨꯝꯅꯕꯁꯤ ꯑꯍꯥꯟꯕꯃꯛꯇ ꯎꯠꯆꯔꯤ꯫ ꯉꯁꯤ ꯑꯣꯖꯥ ꯚꯤꯛꯇꯔꯅ ꯂꯥꯛꯇꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯑꯩꯍꯥꯛꯅ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯦꯞꯆꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯣꯖꯥ ꯚꯤꯛꯇꯔꯅ ꯅꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯎꯅꯅꯤꯡꯕꯅꯤ꯫ ꯅꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯃꯥꯅ ꯁꯂꯥꯝ, ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕꯒꯤ ꯁꯂꯥꯝ ꯇꯧꯖꯔꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅꯁꯨ꯫ ꯑꯩꯍꯥꯛꯁꯨ block president ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯅ ꯅꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ Congress Partyꯒꯤ on behalfꯇ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨꯁꯨ ꯑꯩꯍꯥꯛꯁꯤ ꯁꯂꯥꯝ ꯇꯧꯖꯔꯤ꯫ ꯉꯁꯤ ꯑꯩꯍꯥꯛꯅ ꯊꯣꯏꯗꯣꯛ ꯍꯦꯟꯗꯣꯛꯅ ꯌꯥꯝꯅꯁꯨ ꯑꯩ ꯉꯥꯡꯂꯣꯏꯒꯦ꯫ ꯌꯥꯝ ꯀꯟꯅ, ꯌꯥꯝ ꯃꯊꯪ ꯃꯊꯪ ꯉꯥꯡꯕꯗꯁꯨ ꯈꯔ ꯌꯥꯗꯕꯒꯨꯝꯅꯁꯨ ꯂꯩꯕ ꯃꯥꯜꯂꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯍꯥꯛꯅ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯕꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ areaꯒꯤ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ sportsꯀꯤ ꯃꯔꯝꯗ ꯌꯥꯝ ꯊꯃꯣꯏ ꯆꯪꯅ ꯆꯍꯤ ꯆꯍꯤꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯂꯥꯛꯄꯁꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯥꯟ ꯃꯇꯝꯗ ꯁꯥꯖꯦꯜ ꯂꯝꯖꯦꯜ ꯐꯕ, sportsꯇ ꯌꯥꯎꯕ ꯃꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯌꯥꯝ ꯗꯔꯀꯥꯔꯅꯤ꯫ ꯌꯨꯝꯗ ꯂꯥꯏꯆꯨꯔꯒ ꯂꯩꯔꯒ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯒꯅꯤ? ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕ sportsꯀꯤꯗꯃꯛꯇ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯁꯦꯀ꯭ꯌꯣꯔꯅ interest ꯂꯧꯕꯤꯗꯨꯅ, ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯁꯧꯒꯠꯄꯤꯗꯨꯅ, ꯑꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯍꯧꯔꯛꯂꯤꯕ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯡ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯑꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯁꯥꯟꯅꯍꯟꯕꯁꯤ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ, ꯌꯥꯝ ꯐꯖꯕ ꯊꯕꯛꯅꯤ꯫ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯉꯁꯥꯏ ꯆꯤꯊꯍꯧꯕ ꯑꯃ ꯂꯩ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏ Eastern Kuki Chief Association President ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ colleagues ꯃꯌꯥꯝꯕꯨꯁꯨ ꯑꯩꯍꯥꯛꯅ ꯏꯀꯥꯏ ꯈꯨꯝꯅꯕ ꯎꯠꯆꯔꯤ꯫ ꯑꯩꯍꯥꯛꯁꯤ ꯃꯌꯥꯝꯅꯁꯨ ꯈꯪꯔꯝꯒꯅꯤ, ꯑꯁꯤ ꯑꯅꯛꯄ ꯀꯣꯡꯀꯥꯟ ꯈꯨꯟꯗꯒꯤꯅꯤ꯫ ꯊꯣꯏꯗꯣꯛ ꯍꯦꯟꯗꯣꯛꯅ ꯑꯩ ꯉꯁꯤꯁꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯔꯣꯏꯒꯦ꯫ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯖꯥ ꯚꯤꯛꯇꯔꯅ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤꯗꯃꯛ ꯁꯤ ꯃꯔꯨꯞ ꯇꯣꯉꯥꯟꯅ ꯁꯤꯟꯅꯔꯁꯤꯔ? ꯅꯈꯣꯏꯒꯤꯗꯃꯛ ꯈꯤꯇꯪ present ꯈꯔ ꯇꯧꯔꯛꯏ꯫ ꯑꯗꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛꯁꯦ ꯑꯗꯨ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯑꯩ ꯇꯧꯔꯔꯣꯏꯒꯦ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏ committee president ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯈꯨꯟ ꯑꯁꯤꯒꯤ organizer ꯇꯥ ꯌꯥꯝ ꯇꯧꯍꯜꯂꯨ꯫ ꯅꯈꯣꯏ ꯃꯤ ꯑꯅꯤ, ꯑꯍꯨꯝ, ꯃꯔꯤ, ꯃꯉꯥꯁꯤ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯎꯅꯈ꯭ꯔꯒꯦ꯫ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗꯔ ꯀꯗꯥꯏꯗꯅꯣ? ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯍꯥꯛꯅ ꯅꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ excuse ꯑꯃ ꯅꯤꯖꯔꯤ, ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯑꯩꯍꯥꯛ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ functionꯁꯤ ꯂꯣꯏꯕ ꯐꯥꯎꯕ ꯑꯩꯍꯥꯛ ꯂꯩꯕ ꯉꯝꯔꯣꯏꯗꯧꯔꯤ꯫ ꯑꯩꯍꯥꯛꯁꯨ ꯑꯆꯤꯟꯕ ꯈꯔ ꯂꯩ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯕꯗ ꯑꯩ ꯌꯥꯎꯕꯤꯗ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗꯁꯨ ꯋꯥꯔꯧꯕꯤꯒꯅꯨ꯫ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯁꯤ ꯊꯝꯖꯔꯒ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯦꯞꯆꯈ꯭ꯔꯒꯦ꯫ There is a slight change in the program. We will now have inspection to the players and final kick-off. Inspection to the players to be done by the VIPs of today's program. Tuin, jaum tah guest ho jouse, players ho jouse vilna hung nei diu. Chujou teng le final match first half hi hung kipan ding. Half phat le program aban in chal diu dan ahitai. And to the right of Kulcho Youth Club are Phaikho Youth Club. Mipite ho, lunglut tah a final match ina vet diu hintin, half ahung kichai chai le closing ceremony program aban i chal kit diu. Mai, fix bo. Mai, chip lai, chip. Chila bo. Mai, mai, please. Chip, chip. Chip, chip. Hello, hello. Bu bai ho, bu bai ho. Lu set time, bu set le lo bin. Bu ka ho le tai. Bu ni nga tabang kibang ahin. Nga tum tabang hi amang tan ka final a hi tum tabang kipe ding ahi. Bu bai ho, lungset tah in tuni final ahi tan. Bu paten ho vin lang, kinga le department sang ta le san yo he. Bu bai jouse, ni 20 le 50, 100 le san yo hin. Tua hi bu le la jing diu. Final match hi bu le pia, bu le supply diu he. Tu chun, yo chief guest a khela hung piu. Pu Victor khela hung, Pu Damneingam chu, ama jing le phai a khu, chami jing ding ahi a, phai langa ho, hung thei talou phat na, a khela, a nai lam tia, sum a hin hol a, hung ahin, hung le ho dinga, vangsetna lentah ding ahin, a khela hung vangin, dangka 40,000, chang ding kithopi ve. Kola. Seiyu 40,000 in kithopi uvin, Kola 40,000 kithopi in, chong le club jouse 2,000 cheh i dalhapi uve. Avelin khatvei kit ute. Play ahin um le jingin, Group 2 versus Paiko, play ahin um le jingin, final hi kati phanin, anop thei chanin, misin uvin lang, tua chu, 43 Phungyar Assembly Constituency ex MLA Pu Victor hung thei tahi jongle, Phungyar Block Congress Committee a dinga President pa Pu Damneingam ahin sol ahi. Pu Damneingam in lomtah in, napa hi dalhapi tauvin. Ama hi aboi ding hi a chu, team infection anei a, chubana hi, indan a ahi tan, hijongle, nilhah dinga guest pu tah inei u. Nitah le a dinga guest inei u. Pu, ama jong, tunia hi, chief guest, nilhah chief guest ita ding na, Pu, closing ceremony a chief guest pa dei dalha u, vang uva hi, ama hi na pa hem jom a, hei phat le flag ding hi hen lang, ipi hijongle, chief guest kan min le pi ding hi, hetsahna le kinei tan, ama jong abul hin le ta jin, apu a pa pi sei kit uve na he, pu chung sei yo hi, unique ta, unique kiti le, akidang. Am ho le, tabang a unit tah kibol ahin, players ho nom thei le jingin, chu tuni lai ngai, guest pa, guest MP pau, Pu Heipu jong hi, tua hi, chief guest panmun kilo sa pia, tun lan khai lhana jong neipi ding. Ahi jin ama chunga jong kipa thu sei kit uvin ahi. Match hi adang thei pen a chai ding, ina le kan sap, physical na em kit ding ahi jeh chun, lunglut tan tan he tan hom bom tan jeu tin pan lau te ti hi hetsahna nei kit e. Tu first half bang hi tin le half sunga hi players ho jong kichol to gom a, guest of honor, chule special guest hon, hung lim nai le pe ding ahi. Pani lam tam ta ya chu, pani jasun kibol le le a, ita hung kibol in, ni a kin diuvin ken ken kit uvin ahi. Ito para mai in mai in. Sangyu commentator pu, pu Tangkai, nom le ham, phat tam khat, phat tam khat, kipa nom te. Hello. Gollhang Boilin. Boilin. Gollhang Boilin, Molvailup, chilanga hin. Lungset tah in, akin kin a, nihung pe diuvin temna le hetsahna kahin nei. Gollhang Boilin, Molvailup, chilanga hin, adang dang in, stage langa nihung pe leu chun kipa um inte. Hello, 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 hello. Tutu pun, Phaikol Jirpon in, Kutu lama gu sa anu kota nei. Jersey number janam, nokhan dam ji kipa um inte. Jersey number, jersey number. Jersey number 10. Oh, kikhel ding um le kilom e. Kutu, Kutu. Oh, captain pa hi la kani ai ja chu. Gu kani vat jan tin. Kutu hon. Kinepna, golnop ni loupi, Sengyomi ahung lhung kit tai. Alhang khamlou golten ahin jon uve, Sengyo Sports Meet. Lemut u te. Lemu te, lemu te, Sekjo ni loupi. Lamu te, lamu te, lungkitoh dilcha. Speech nei dingin, tunia eiho guest of honor a eipanpi u Pu Dothanglen Haokip, social worker, aman houlimna eineipi u le kipa um inte. Nangho jong nakipa jou kei diu katahsan in, kei jong kakipah in. Hitobang phat hoi, phat pha, phat loupi, phat mantam ho eigonpi uva, amasapen in Pathen chu thangvah in um hen lang. Tuni in ken thu tamtah seidang kating. Ajeh chu tulai hi thu tamtah akisei le akan poi. Mihem jouse aching jou kei tan, athem jou kei tan, apil jou kei tan. Eiloi in ihil thei ding mihem aum tapoi. Tuni in ichi ipil ithip jeh uvin, ja umtah chief guest lamkai te ho, chutah le Sekjo lamkai te hon program ahin gong uvin. Pontho tah in, apat thona jal u le, ihatna jal uva, ikithungaina jal uvin, i Sekjo alolhing in. Hiche Sekjo hi a value helou dingin, jukham altalna le golnopnan imang uvin, phatah a akigel them to chan ahile, aman hi sim jou lou ahi, jao lou kho ahi, jao teitei ding angai in ahi. Ajeh chu hichea hi ijao lou ahile, Mualvai lumin, chasatna um nungah gollhang ho athei lou ding ahi. Ahilouleh Phaiko te in IC te athei lou maithei ahi. Ajot pa vang uva. Ahi ti chu ahi. Hijeh chun hilai hi ikiloikhomna mun u. Kum simin jong ibol jou pouvin. Amasa chun kum ni le vei khat ibol uvin. Hijeh chun, tuni nikho a ginchat lou beh a kum ijat ham khat ini bol jou lou nung uva jong tuni tu phat laitah a avel a imu thei ho hi manlu kasah in. Hijeh chun, lamkai cheng hon jong nahin hethem uvin. Sekjo kangailut nahe uvin. Sekjo lhangsung kangailut nahe uvin. Hijeh chun tuni in, namasang uva ding ding le, mipi anga houlim thei ding le kipa thu phong thei dinga phat neipi ho hi kagel ahile, kei chapang pen kahi vangin kakipah mama jengin, nachung uva avelin kipa thu kasei in ahi. Ajeh a kasei maban bangin, tulai hi kihil kipho khang ahi tapoi, keiho kaneo lai uvin school kakai uva le mol kivei a, tua hi school a jong mol kijang talou ahi jeh in, hiti khati tin kihoulim ahilouleh kihilna bol da tautin. Hijeh chun tu ikingailut bang u hin kingailu jing u hitin, ikikhoto bang u hin kikhoto jing u hitin, hiche sanga hi khangtou jo cheh dingin kigong u hitin, panlau hite ti chu keiman kasei theilou vanga chamcheh kahoulimna hichan chu hintin, isei khel, isei val u kingaidam u tin, kahoulimna chu chop dehduh maithei ahi. Ahivangin kathusei ho hi nunggel uvin lang, kisuhtuh leu chun, kadeichatna, kadeisahna hintin keima houlimna hichan chu tante, kakipah e. Hello, players ho jong hung ding uvin lang. Tuin special number eisahpeh diuvin nungah Vahboi le nungah Joyce hung intin, amanin ansah chai chai hon le second half chu kipan pai ding ahitai. Laiya hi hung ahin asempa hi Pa L S Mangboi ahin, kikhen thei hipoi ti sempa kho hi. Ama jong chu um le, mi lah a jong hi ka koudoh nom lhon ahin. Hijongle, gal a kona na ja ding ahi mai in. Tua hi akichem ho jong hi kipa um in. Mai lheisel a, u le nao banga kichip diu hin tin. La kahin sah lhon dinga jong hi hung um ding ahi e. Hello, hello. Teni chunga kipa thu seiuvin, ama ni dingin khut khat vei ha ben ni beng u hite. Tuin second half pan ta dingin referee ho phat kan pe kit tai. Nitin kinepna, golnop ni loupi, sek yomi ahung lhung kit tai. kahin jon uve. Seiyo Sports Meet. Lemu te, lemu te, Sekyo ni loupi. Lamu te, lamu te, lungkitoh dilcha. Nangho keiho tia khentum neilouvin, lungkhat thakhat in lemu te. Pu le pa chondan thon, theiten kulsi a, theichi u te. Lemu te, lemu te, Sekyo ni loupi. Lamu te, lamu te, lungkitoh dilcha. Sekyo ni loupi, jalai thangjing u. Hunsung pa bang, lhangsung bahsa to. Ngailu lungset chamna lungmonna alhang gamma huilhin hung nung o. Lemute, lemute, Sekyo ni loupi. Lamute, lamute, lungkitoh dilcha. Lemute, lemute, Sekyo ni loupi. Lamute, lamute, lungkitoh dilcha. Sekyo mit a kimuto dia, i kitepna hoiba hita, lungset letter namu lou ham, i kitepna kinemin kahin jon e, hinla lungsetna somai kimu talou. Gim chunga ahsi kibom ahung soh e. Ana ve o, cholha vahnu ahin. Neina tepna thangvan sanga ahsi kibom. Lungset sumai, melmu noma, phat le nikho kasim naching, kei dia kana ding jo hita, iba kalo ding ham genthei keima, gamvang la ji avai gei kahi hita. Chunga ahsi kibol ahung soh e. Ana ve o, cholhava nu. Nei natipna thangvan sanga ahsi kibol. Ahsi kibol. 22nd Sakyo Sports Meet 2022 Men's Football Champion goes to Kultu Youth Club. Delhi ni lhutpi diuvin kan tem ve. Phone khat akimun, anei ding tan keiho lamkai koima hung kilah thei uve. Declaration of results, games, category games and sports part na pe taute. Light fitting chu bol dia. Hello, hello. Hitobang phat pha eipeh uva Pa Pathen thangvah in hen lang. Tuni sports ibol nau final ahi toh kilhon in tuni hi attractive prize ho hi hen lang. Mi jouse chu hoisel in date 18 a pat in tuni chan geiya dama eiumpiu Pathen thangvah in hen lang. Tua masapen in guest ho hin, haosa lhang haosa ho hen lang, EKCL khosung VA ho jong le boncha kipa thu kahin phong in ahi. Tunia prize hi attractive prize ahin pan, pan le ding ahin hinla, amasapen in Pu referee ho ga. Pu referee ho chu noma le chelanga lungset tah chelanga hung potdoh le chu kipa inte. Amaho hin pan masapen lang kipa inte. Referee ho, Pu Benjamin, Pu Boilen, Pu Gogo, Pu Jangkho, Pu Hegin, lungset tah in noma le chelanga hung le chu kipa inte. Umlou ham? Themkhat kino diu vo. Ajeh chu phat hi kino jat in. Tu chunga hi amaho jal a hi hoi nom tah kichep thei hi o. Khat, khat ani. Bella. Umlou na. Hai. Prize chu koi pen eipe diu ham? President pan ipi jeng to. Agom gom in bol tau te o. Ivai gei tauvin. Pu President in khat khat in hopin ipi um ham asunga chu kahepon. Na thu um ham, sum um ham kahelou ahitai. Tu chunga hi, amaho chunga hi, alunghang loi. Abana gontum sam diu Pu Thangkai, Seijong commentator jong, gon sam le chu kipa inte, chutoh kilhon in chu Seijong anthem sate ni jong lungset tah in ready in pepe le chu kipa inte. Hai, chi pepe ta vo phat le kin hoi. Ha? Oh, sorry, sorry, lim kikap di dan ni. Gei le jong le boi poi o. Abanin, Seijong anthem sate ni toh Pu Thangkai, Seijong commentator. Agan ne thei chen hin kino jat ni. Umlou ham? Aban ka chalit e. Ong em, em, em. Oh, Pu Thangkai a ding a khel a, khat um a jong le boi poi. Themkhat mi khat pen pen, i kikin sa jep lou le. I boi den diu tai. Oh, i chan chu hitan tin. Tu chunga kan sei lou lou di chu nanga ha. Best player hi koi ni kin chan uam? Ha? Mister Lamminlen, Kultu B. Oh, hung le chu kipa inte. Koi pi sa de ha. Nani khat min pen in pi. Pu Chief Guest NPD te la kilom in. Kan min pha chang se chu, akang in hung potdoh teo. Ha? Abana hi best defender koi ding a ding in chat uam? Ha? Best defender hi Pauchungnung Kultu B. Oh. Oh, okay. Abana hi top scorer koi hi nga ni kin chat uam? Mister Thangminsei Touthang Chassad D. Tu chunga a goal khum doh mong mong hi goal sagi hi. Hung kino u khat pin pin u la pi the mai lou le upai khat ngai tu ni. a dinga hi hat-trick mu masapen, Mister Thangminlen Chassad. Hung le jing kipa minte. Abana best keeper, best keeper koi ni kin mo am? Mister Thangpi of Molnoi Youth Club. Abana hi best midfielder koi hi ding a kin chan uam? Mister Paulenmang Phaiko. Chulanga hung le jing kipa minte. Paulenmang. Men volleyball, best spiker hi koi hi ding kin chan uam? Ha? Minlen Lancha Youth Club. Men volleyball ahi chu. Tamam. Minlal, Minlal, hung kin ho jabo, Lancha. Abana hi best player, Sangboi, Lancha Youth Club. Abana la. Hai. Hat-trick chu hung nailou pi la, Thangminlen Chassad. Ama khel a khat in lapi vo. Ladies volleyball best spiker. Koi ni kin chan uam? Kei. Hingnei Chongkul tu e. Best player hi koi ni kin chan uam? Hingnei Ting ICA. Ai, thaphan kin sa jeng bo. Abana hi men volleyball champion hi Lancha Youth Club ahin, ahinla runners pa kan ko mas pe Chassad Youth Club e. Chassad te masa vo. Oh, volleyball second prize. Abana champion Lancha Youth Club. Phat a kino ta ya chu themkhat kin sa jeng ngai le o. Ha? Chi. Pi, pi, pi. Na sam nom ham, pi ti ham. Sot lou ding o. We Lancha Youth Club Sector Sport Meet 2022 Molvailup Men's Volleyball Champion goes to Lancha Youth Club. Happy win! Happy win! Happy win! Thank you, pe. Abana hi ladies volleyball. Runners up goes to IC Youth Club. IC, IC. Ladies volleyball. Second. Pu Chief Guest som khat topi ding lang, abana khat to kit. Guest of honor na. Ladies champion goes to Kultu Youth Club A. Chelang mun jong le kipa minte. Prize pe dingin, khat. Seiyu Sports Meet 2022 Molvailup Ladies Volleyball Champions Trophy goes to Kultu A. Hello, hello. Ai, abana hi hile. Peace and cleanliness cup hi koi hinte tana gel uvam? Ha? Oi, lang Kultu ten cleanliness le peace cup le san te ke do. Please, sunga kama kitong ba. Al Khul Men Youth Club. Peace Cup. Lakhan. Lamkai hung o, lungset ten chalanga hin. Go bal le phi ni tham kon kino ja pin. Lakhan Peace Cup. Lakhan Youth Club, mi khat pen pen ung vo. Best club member se, jao so ke ute. Be ute kipa pinan. Abana hi men football champion goes to Kultu Youth Club. Second runners up goes to Phaikho Youth. Hai, tun. Second PN, Donors Cup. Pa Thangmal, first trophy donor chu anai anam lou ham, lou tam. Aman pedoh lou hai ding ahin. Anai anam thei le hung in lang, nam thei lou le vang kahe pon. Pa Thangmal, cup donor pa. Hai. Men football runners up goes to Phaikho Youth Club. Nabonchauvin chala hung vilang second prize hi san tila kipa minte. Prize pe dingin Pu Chief Guest kan kou e. Nabonchauvin hung tam, nabonchauvin. Mi khat hung kal mo prize pe ding. Nasap ding ham. Hello, hello, hello. Just been tag and meet. So, there we go. Ama se sa te ding to, chai pha le. 2020 Seiyu Sports Meet. 2022 Seiyu Sports Meet. Runners up goes to. Runners up goes to. Happy win! Happy win! Happy win! Long live! Long live! Kipa me ong. Second prize hi akai tai kipa de ong. Abanin football champion goes to Kultu Youth Club. Prize pe dingin Pu Chief Guest kan kou e. Hello, hello. Velnga final an pena va tu chunga hi la na nau he. Kultu te hi, amaho hi five time final an pe va tu chunga hi champion alau he. Oh, Seiyu history a dinga tu chunga masapen ahitai. Hello, hello. Hello, hello. Sabute, sabute, hello. Ati China poi, o, koima cha po thao nai poi. Champion koi ham? 2022 Seiyu Molvailup a um champion goes to Happy Feet! Happy Feet! Happy Feet! Oh, Seiyu damsung. Happy Feet. Ai, nitin ni chima ding kit vilang tua hi. Akichai nai poi om. Chap, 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 chap. Ai, ai, ai. Ai, program kichai nai lou hi, o. Lungset ten, ajou lang le bol nau te chu chu. Tun, compere keima phat chan chu tan tin, compere teni phat kan pe tai. Aban na cha lou hitin, tun vote of thanks President Seiyu in phat in kilah le kipa minte. Hiche jou a ni kiginpi diuvin, Seiyu in thim sa ding teni le flag khai lhah na i panpi diu chief guest ni kigin le kipa minte. Kipa um lheh jengin, Seiyu kipet ni a pat na Pathen in date 17 ni lhunkin ni a pat na Pa Pathen chunga kipa thu kahin sei na hi. Seiyu adang kisei ging til lai jing chan gei a lolhing ding hi ana kigel pon, boi tah in ana kimin, hijongle, kei president hina le, noi le pai te ho, hapan na jal in, ahung kichal, ahung kichal in ahile, Seiyu 2022 sports chu, meeting avel avel in ahung kinei in, Molvailup ho jong hi, ichan a sei dinga chu, itobang sports pu dinga hi, angap chat lou, ada ada hung kipuhsah uvin, keiho jong lamkai ho jong, hapan in kahung pang uvin, tuni, phat achaina te ho imu thei tauvin, vote of thanks kiti le, kipa thusei lhahna thusei tobang ahitan, akigel le, lunghel jong umin, lainat jong umin, sports sunga kinahna ho, kibuna ho jong hi gel a le, khonunga dinga, memory tamtah, lunghel tamtah nam diu katahsan in, adeh deh a program tobang hung kigong jongle, alolhinsah chu, kho khoa hung jouse, club jouse, chule, neopen a sei dinga, mess langa buhon ho ahin, khosunga bol la ho ahin, hotel bol ho chan gei ahilou le, nu le pa te ho neo neo a kithokhom uva, adehset a jong chu guest ho, special guest ho, ahin, chief guest, opening ceremony ahin, cultural ceremony ahin, closing ceremony ahin, tu phat chan gei a guest in panpi ho. Hiche jouse la hi, jal a hi program ho lolhing ahi ti kahin sei nom kit in, chujongle, ikichep sung uva hin, boina hahsatna, lentah umlouvin, neo neo vin mi na in, neo neo vin, kikinopmona neo neo um jongle, hiche jouse hi imansah utin, mailam a, Seiyu Sports kipah thanom tah a iman bang uva hi, khantouna mano kit taute ti kahin sei nom ahin, phat jong akino mama jengin, keiho lunggel chu ahile pung 12, pung tu kipa ho hi, pung 3 a kibol thei hile, ichan gei anom tadem, khovah patna kipana hile, anom anom ding ahin, hijongle, ichan kajou tapon, program bangin achal thei tapon, hijongle, hichu eiho kigot, eiho bol thei hitapon, hijong, tunia avel a, guest ho chung hihen lang, music a kahemin phah jou lou, tun jong kahemin um pai le in, referee board ho ahin, adang dang ho, jouse chunga kipa thu kahin sei in, tuni lha lolhinsahna, achaina a, boina umlou hel a, Phaikho ahin, Kultu ahin, kipah tah a play ho ichai thei uva, kah ba kisan thei ho hi, khonung, ahung lhung dinga hin, khantouna hung hi jing hen lang, Seiyu hi, langsung uva dingin, Seiyu a konin mi man tamtah hung kisep doh jing hen lang, khangthah te ho machalna hita hen lang, Seiyu Pathen in phatthei boh jing tahen, kakipah e. Vote of thanks hichan chu hin tin, tuin the hoisting of Seiyu flag, chief guest followed by anthem. Chief guest pu hung dingdoh in tin. Sakyo ponlop khailhahna hin nei intin, chutah le nungah tenin Sakyo anthem ngaitah in sahpeh hon le kipa um inte. Sekzu 2022 Sekzu hi, keima Khunkho Lupheng keiman flag khailhahna khumkhana kanei tan ahi. Closing ahitai. Kipa me, topi taven. Tua hi ponlop gamla ahitan, Sekzu 2022 Sports Meet chu ngailheh jong hulen, close bol uve, akichai ahitai. Tuin chief guest in sum eidalhah peh u hi hung kilah leu kiphante. Chahsat Youth Club hung le kipah inte. Chahsat Youth Club, gangthei pen hung vo. Chahsat Youth Club. Abanin Khoikai. Mi khat hung vo. Mi nam lou ham le, club khat hung vo. Khoikai. Khoikai. Chahsat. Khoikai, Chahsat. Pihang. Hakhan. Chahsat le. Hakhan. Khat beh peh ute. Ala ta ve. IC Molvailup, abana IC Molvailup. Molnoi. Kultu. Kultu. Maokot. Maokot. Phaiko. Lancha. Tua hung kihomdoh chu, tunia chief guest, Pu Victor Keishing in, tuchung Seiyo a hung kalsong kho jouse kipana jal a kipa thilpeh ahin bol intin, tuin program aban na chalu hitin, farewell speech, local VA, local VA ho phat kahin pe e. Ama hung jing lai in, volleyball judge ho jong hi kahin bol man te ni ngaidam uvin lang. Keiho jong hitia hi, kakinoh behseh uvin le bolkhel um ding mong ahi kati bang chun, kabolkhel u tamtah aum in, jou phat le kihol muto tante ti kahin sah kit ahi. Phat lhinna dinga chu bou se, bukim kei bol ding tin, phat nom hi a la kipa um in. Tun lha a, kahin seinom chu ahile, farewell speech kiti lhahna thusei ahitai. Ajo in jong lamkai pan themkhat ahin sei tan, kahin seinom pen chu ahile, mun chom chom a hung kalsong, Lamka langa pat ahin, Saikul langa pat ahin, Moreh langa pat ahin, Phai langa pat ahin, khojet khovei a hin, lhang sunga kon ahin, hung jouse. Bonchauvin, ihung jeh uva hi, i program u lolhing ahin, hijeh chun ho jal hin, eikipah uvin Pathen thangvah uvin, chule, abana kahin seinom chu ahile, tua hi i program u kiti le, ikichepnau lo, ikichep lona pipen u, sports hi akichai tan, hijongle, nilhah le hin, lenkhom ibol diu, nalai toh kilouvin. Hijeh chun tumasanga, ikichep khomna sung uva, ni sagi ni get sung ilenkhom sung uva, lhahna athupi pen a ikihet diu chu ahile, kigelkhelna le, kilahpi nei uva, kitomopi nei uva, kihoukhelpi nei uva ahile, ikichamdel diu, Seiyo motto dungjuia love and peace kingailu le, kilungset le, chamdel a, hinkho iman diuvin kahin tem masapen uvin e. Chutoh chu kilhonin, tulai le, lenkhom le nomtah in bol kit u hitin, lenkhom sunga kiboina umlou beh in, um u hitin, akichom thei kichom u tin, kikoi thei kikoi u tin, alamkhom thei lamkhom u tin, hichu aseng sum ana lah lou diu ahi na. Hiti chun um u tin, nomtah in lenkhom bol kit u tin, ajeh chu jing le thai le, ikikhen nung u ahitan, jing lang thai lang le loi le pai hina a, kilhah lel cha chibai bol chung hiding ahitan, tulai, nomtah in lamkhom tin lenkhom u tin, kinahna kibouna umlou beh in nomtah in lenkhom u te. Hichu kahin sei ahin, khonei langa VA ho le, Kola ho le, Youth Club le, Molvailup khomi ho thalhengin keiman nabonchauvin kipah tah le thanom tah a kikhen le kicham tah a kikhen dingin loi le pai, u le nao, sopi u le nao, Youth Club lamkai ho jan nei tah le, kingailu tah in, kahin lhauvin ahi, nabonchauvin damsel uvin. President pa phat chomcha napeh u hite. Announcement hi kahin nei nom in, program jong chu na vela vel Seiyo Musical Night kiti hin, tulai hi kapu artist mi tamtah hung lhung tan, jan a jong hung lhung tauvin, tulai hi program thupi tah opening, cultural closing banga hi, guest kikou a thupi tah mama jeng ahin. Program ana kigon banga chachal le, tua hi kipan ding ahitan, jongle alou theilou condition a chu tua hi chan gei phat nalai uvin, heti mu uvin lang. Tua hi chi jou kei teng ule, phat chang kigon uva, lai arrangement kibol a, utin pha sa le gong jou lou mai thei ahin, tulha chief guest ding hi Pu Houpu Lupheng ahin, langa tulha chu adjustment hung kibol a, aman mi jouse guest ni in kop u ahitan, guest of honor hi ahile Pu Janggin Kipgen ahin, ni amin Pu Seimang Haokip jong ahin, functional president ahile Pu Hegin Haokip, secretary custom and culture, Kultu secretary jong ahin, jongle invited artist ho hi mi tamtah hung lhung tauvin, janlha jong imu uvin, tunin jong mi tamtah hung pen ahi. Special guest a ipanpi diu, Pu Mangcha Vaiphei, Chief of Lakhan, Pu Thangsei Touthang, Chief of Phaiko, Pu Kamboi Haokip, Chief of Lancha, Pu Paothang Haokip, Chief of Gampar, Pu Seikam Touthang, Chief of Khoikai, Pu Thangsei Haokip Maokot, amaho ahiuvin, tulha jong hi, anopna thei chan a, 12 chan hi jongle concert hi ibol diu, jinga kilhai, Sekyu jong close a kibol tan, Sekyu hi akichai ahitan, tulha hi Sekyu musical night hi kimuto kit uva, ibonchauva, ihung khom uva, boina ima sem louva, enjoyment, enjoy ibol uva, ilam khom uva, ikipah khom uva, ihi diuvin, mipi jouse, tin tale a kanei kit uvin, tua hi bu nelou lai jong diu hin, bu nelou, akigong lou jong uva, chi kah u kigot kah uva hi, usher ho, adeh usher ho jong langa nahung lhun uva, Sekyu lamkai ho toh, sound ho toh, lang hi suhtoh le uva, artist ho hi ina welcome kit le diu, guest ho hi welcome kit le diu ti hi kahetsah nai ve. Ha? Ha? Hichan chu hetsahna nom a kahin hetsah chu chan kipah e. Tuin, kikhenna taona mang dingin Pu Houplun Haokip, local VA kou tauve. Pathen janan kunsoh kei u hite. Vanam ka Pau ka Pathen u, nachate kahinau neipeh ho, damtheina hintheina neipeh uvin. Achesa nikho tarik 17 nia pansa tuni 20 le chan geiya, hiche kalenkhom sung u le kakichep khom sung uva, nangin boina imacha umlou hela damsel a neihinpui galkai jeh uvin namin kathangvah uve ahi. Pakai, chilhang sunga tun jong kakikhen kot diu ahitan ahin, kanam sung uva boltheina chom chom, sahtheina chom chom kanei uvin. Hiche nei ho chu tuni lha a hi abanjom a kahung chalna ding uva jong Pakai nangin nilhah phat tenga hi nang neidinpi kit uvin tin nakoma katao uve. Nalunglhai louna chondoh ahiu jongleng Pakai, nalim le namel a neisem u ahijeh in, nachate neipanpi kit uvin lang, kaphat u apat apat achai chan geiya nangman neipanpi a kipa thu seiya, tuni lha chan geiya neiumpi kit uva, neikithopi kit uvin ta, nakoma panpina ngaiya kahung taona ka Pakai Jesu thamin sanpin. Amen.